Je khabo hero nishina bahar te ena phelai de. Tate para moila hoi ena ase. Aru divider khan bi eman bhal para paint kuri banabo de. Next day mari na thakile. I feel very na, especially sapha kuria khan na, eman discourage lage. Paris. Paris ke bi bhal banai ase na, mohan. Oh, Eiffel Tower to. Ini etu Dimapur sapha kuribole ase koile toh, apni ekla para kurile toh nohobo toh. Nije jani kena, aji apni ekta nephelabi toh, next gari toh sai kena apni nephela toh, apni wrapper ekta, kiba ekta khai kena ena phelabo thaka toh nephelaise koile toh, eh, takhan bi phelaise, moi bi phelabo. Ekdom. Hello viewers, aji mohan aina thake toh bishi din para ami khan huni ase, Better Dimapur, Better Dimapur kene. Toh etu Better Dimapur ki ase aji ami khan bhal para jani lobo, yate la Better Dimapur te dangor khan kun kun ase, tahan ahina mohan bohi na ase. Toh etu ki ase, kicha hoise, kinka ase, etu aji hudi lobo kicha. Toh welcome. Thank you so much. Thank you so much. Toh moi hudibo mon jai thake toh etu Better Dimapur kowa toh kicha para shuru hoise, ki la idea para shuru hoise, apni khan inception etu la olop moi hudibo mon jai ase. Toh, okay, just before that, I would like to introduce my team member. Along here, Bambi Kibichisa, Achano, and myself, Monchan. I think coming to history, Along will share about it, the history part. Yeah. Okay, thank you so much. And thank you so much for covering for us as well. And kobo gole tu 2014 te first time start hoise under the leadership of Sir Moa Sangtam, when he was the SDO of Dimapur. To mohan man dangor major hinya te ku kuru para nai 2014 te, hoile bi social work inika kuri kena in Dimapur, within Dimapur town, social work khan kuri kena mohan start hoise. Aru 2015 te makeover team kurna mohan, makeover for Civil Hospital kurna mohan start hoise. Aru tate etu start kura time te plantation drive khan thakise, aru cleanliness, general cleanliness, aru pipeline khan repair khan kuri dise, aru maternity ward of Civil Hospital, etu khan sob moikhan makeover team para bonai dise. Aru etu piche te, etu time te still aru makeover team thakise. To enia hoa piche te 2017, Sir Moa Sangtam aru bi DMC, Dimapur Municipal Council la CEO aha piche te, there was a need to start a team with a better name, yeah, which encompasses everybody. Yeah. To piche te Better Dimapur, a Better Dimapur kurna tai start hoise. Aru etu la team te, there are so many teams within Team Better Dimapur. Kobo gole to, first te ini core team kurna ini ekta ase. Aru the member team associated with Team Better Dimapur are, ekta Gen Youth kurna ekta ase. These are NGO based. Some are NGO based and some are just societies. To Gen Youth khan nishina ase, Act of Kindness ase, Life NGO, Pro Rural. Am I missing out anything? Team Clean. Team Clean, Team Green, etu khan ase. To moikhan sob team khan milai kena Team Better Dimapur etu tu form hoise, enika ase. To apni khan ki enika bhal kam kurina jan de modot kiba kun lo collaboration kiba ase na apni khan etu modot pala sponsorship type? Actually, we can't say a sponsor. That's what. Logistic, obviously, DMC khan provide kore. Most of the funding to tate side para ahe. But mohan la personal side para bi mohan group among the mohan collection kore. See, our group is called an LMP. LMP is like like-minded people. Group of people together. Sob manu profession different ase. Some doctors, engineers, lecturers, aru sob manu different kind of profession joining together, na? Aru entrepreneur ase, yes. So, mohan kitaba mohan nije bhitor te collection kori bi kore, nohoile koile mohan bi nije sponsor bi bisare. But yes, obviously, logistic khan, most of the help to DMC phini para ahi ase. To ija tok apni khan etu shuru hoa piche te kiman tok kam kurina ase to ami khan ke olop janai dibi. 2014 para koa ase, to ija 2022 hoise mohan. To ija tok kiman apni khan kam kurina rakhi ase etu ami khan ke jane. Manu jane, bishi manu to jani na ase, Naga manu bishi manu jani na ase. Like, apni khan nai jani ase, thik ki ase, to etu karne morom para ami khan ke olop Naga manu khan ke, mohan ke janai dibi. That's like whole long list. Hoile sob to kobo naparibo, mohan ki ki yaad ase. I think, yeah, mohan logote bi ladies khan bi ase, so ladies will share something about that. Okay. A lot, na? Yeah. Hoi to, acha, no, you start. Acha, mohan la main motive to sapha rakhibole la ase etu toh na. Toh etu karne moikhan first toh etu dump site khan pra, dump site toh moikhan park te banai dise, convert kuri dise na. Dump site narakhibo koina, bahar te rasta te bishi biya dikhe. Eni moila pheka la na. Toh etu instead of etu garbage dikhabole pra toh moikhan olop sundur jaga dikhabo koina, location, bishi location te moikhan dump site toh parkways nohoile toh any waiting shed na sitting area enakhan banai na ase moikhan. Aru etu he nohoi na moikhan koa nishina moikhan alag alag teams khan lote moikhan collaborate kure na. Toh Pro Rural koina ekta ase. Toh tahan toh ki kure koile toh garbage to gold kure. Toh garbage toh moikhan manure banai de. Etu bi process thake. 2-3 months la process na. Etu moikhan training dina berai every colonies. Toh etu I think 96 colonies nishina ase. Toh almost all cover kurina ase dangor dangor colonies khan toh na. Ena ase aro moikhan bishi kurina ase de, smooth ride, like potholes khan fill up kure na. Etu khan bi kure, painting, wall khan paint kuribo, dividers khan paint kuribo, because every year, any few months para letera hoi jai. To etu khan bi paint kuribo, aro More than just to add to divide, paint kurina. Dividers khan, I know some of our volunteers to tahan hat para he speed khan bi sapha kure, you know. And I think in our group also sometimes it we just to add, moi add kuribole lage. Sapha kuri thakibo aro next day thuk mari na thakile we feel very na, especially sapha kuria khan na iman discourage lage. But it was stop kura nai. It hasn't stopped our, yeah, na, but then it's just to add like-minded people who have a love for our city. I know ami khan kuria tu it's just so small. Our city tu iman dangor. There is so much to do, but we believe that choto moto hoile bi kuribo koina na. So generally beautification of the city. Even the Christmas decoration. City. Aro all throughout the year, city tower maintain kura tu kot jabo. Hoi, hoi. Decoration khan kuribo. Etu bi apni khan kure. Apni khan kure na. This time bi apni khan dikhi na thakibo lights tu eni Paris ke bi bhal banai na ase na moikhan. Oh, Eiffel Tower tu. To etu bi moikhan banai ase this time bi. Ena hoina moikhan eni food distribution khan bi kuri thake during Christmas na. Aro eni mask distribution bi kuri ase last time moikhan COVID la time te. Aro mask ekla nohoi na, food bi dise moikhan. Aro medical camp. Medical camp khan, free medical camp thakise. Aro bishi ase, aro moikhan eni ki ki orphanage ahe la na, orphanage khan bi visit kuribo, support kuribo. Flyover bi bishi bar sapha bi kurise, aro whitewash, especially the umbrellas, etu notun ase moikhan. Acha, painting kura tu apni khan ase na etu? Yes. Hoi, hoi. Last time moi khobor paise. Hoi, hoi. Acha. Technically, we are see like this. We are not just not helping and beautifying Dimapur, but also in whatever ways we are helping the people, like orphanage hobi, one orphanage sports meet every area loi thake. Nohoile koile to any distribution of food bi jai thake railway station, free medical camp jai thake. Again, whatever we can do in a very small way, but whatever we can do, moikhan team khan kuri ase. Aru etu tu moi koa nishina, moikhan team khan is a joint venture type ase moikhan. Etu na. To moikhan yate to list to ase, aru list to sob koi thakise koile to bishi lamba hoi jabo. Etu mane in a short na, moikhan to, moikhan la vision aru moikhan la aim to Dimapur ke beautify kuribo kona. Ki ki hoile bi na, kiman pare ami khan bi manu ase na, che, jai kena foreign te berai na, ahi na, khorcha kuri na, sai kena, aru nije la jaga te thaka bhal hoye. That's what we thought in our mind. Yeah, just to add, not just to beautify, but manu khan ke awareness na create kuribole. Kile manu khan para hodai sapha kuri thakibo na. Nijor moila nokurile to manu bi sapha nokuribo na. Means etu extra effort dibole he kam nai. Moikhan para first sapha rakhile na. To etu every colony, colony manu khan ke blame nokure na, moikhan nijor he sapha nokure. To etu karne he moikhan main to etu ase motive na. So ami hudibo mon jai to apni khan enka president thake to ki ki organization te president, general secretary, apni khan enka ko ase na na? The best part is we don't have president, we don't have chairman, but we have LMP, like-minded people. So we are all the president, we are all general secretary, and you know, anybody can join, they can be the president also. Apni khan bi etu join kuribo pare. Eneka ase. That's what, the more people we have, the happier we are. Nobody is forced. It's like open there. And the criteria to join, you need to deposit something. The first is you have to dedication. Second is your time. That is what you have to do. Yeah. Join nai dong. Yeah. Yeah. Dedication to dibo pare time tu nai. See, I know everybody cannot join, like always say, na? Everybody, sob manu bi responsibilities, ghor la, etu la, sob manu buji ase. Few people can only give time to these things, but we only want is, apni khan pra moila nokorile to automatically apni khan bi participate kora jai. Yes. That's what. Yes. That's what we want to bring an awareness to the public. Especially, ami khan to fun of gutka thake, sob manu. Mala team birote bi khai, ami khan bi khai, sob manu ena ekta thake na, hoile bi, you should carry your own dustbin in your car. Dustbin is available. Aro etia to online te bi sob available ase. Aro thaka jena bahar te bi sabi wrapper khan mohan khushi khushi phelai. There are a lot of dustbin DMC para install kurina bi ase. To etu khan tate phelaise koile etu najabo tate. Etu na ami khan ini che khabo hero jena bahar te ena phelai de. Tate para moila hoi ena ase. And yes, I want to add this. Most of the people, they said DMC khan safa nokore, safa nokore ena koi ase. You wake up in the morning at 4 o'clock and see how DMC are working so hard. Tahan ahibo, safa kuribo, public kita bera shuru hobo, moila shuru hoise. So let's not only blame DMC. It's among us. Aro etu moi na notice kora tu, especially moi non-locals khan ki kobole mon jai de. Apni khan bi letra bishi kore de, sida sidi kobo. Mohan etu la trend narakhibo. Dimapur to sob la ase de, ekjon la nohoi. Etu karne sob manu mili kena, sob manu para participation jina kurise koile, tita Dimapur safa hobo. Etu moi kiba bhabi ase. Etia moi ekta hudibo mon jai thaka tu, apni khan eneka shuru kurina ahe pichete difficulties ki ki face kurina ase etu olop moi khan ke bi janai diba. Kila mane apni khan nokoile manu khan tu bhabe aram ba kam kore, eneka bhabe, eneka nohoi. Apni khan dukh pai thakibo, etu karne ki dukh pai na ase etu olop janai diba moi khan ke na. Ki ki face kurina ase apni difficulties? Dukh tu ekta kobo gole tu ene community participation. Ene, like, sabi, ki ki hoile bi kam ekta tu success hobo karne tu sob manu la participation lage. Yeah. To khali apni ekla para kora participate korile bi nohobo. Moi ekla para korile bi nohobo. Very true. Na, ene etu Dimapur safa kuribole ase koile to apni ekla para korile to nohobo to. Etu ekta ase main, one of the main obstacles moikhan face kura to. Iman dangor to safa kurile to sosta nohoi. Etu para moikhan sob milai kena kurile community participation to thakise koile to, right, we'll have a better Dimapur. Yes. Etu ase. Aru dusra khan bi thakise koile to sathi khan para bi koi dibi. Ene ekta jokes nishina bi hoile bi, moikhan ketiaba ekta jaga te safa kurise koile to, moikhan ke encourage, appreciate kuribi bi koa nai, encourage kuria nishina kuribole la to, in fact, kile tate kuri ase, tate kuribi na, kile tate kurise, yate kuribi na, eneka na, yeah, etu khai to, that's true, ketiaba to kuribo na nokuribo, ena bi hoi jai na, to etu karne, means, nokuri ase koile, nakuria karne moikhan kuri di ase, to tate to at least encourage kurile bhal, ena bhabi ase na. But of course, there are so many people, you know, they really encourage us. Not only bringing out our critics, no, negative side of Dimapur la, Dimapurian la koa nohoi, hoile bi, there are some people, they really encourage us. Ita moikhan kam kura tu, ahi kena pani khan bi de, refreshment khan bi de, dukandar khan hoile bi, apni khan team leader Dimapur ase, apni khan bhal kam kuri ase, hoile bi, pani banai bi de. There are also people like that. And we need those kind of support. See, moikhan la team tu, if I say this, moikhan tu non-profitable team ase. Kitia bi moikhan only hoile poisa loi na nakhai. Aro eku contract khan bi eku nokore hoile bi. Moikhan tu, moi koa nishina, moikhan tu mili kena ekta society ke awareness dibo karne. Moikhan la responsibility, moikhan Dimapur thaka tu ki responsibility loi ase thakibo karne moikhan kuri ase. Etu karne moikhan encourage laga tu apni khan ke aro repetition kuribo de etu de. Repetition kuribo. Moi morom para moila nokuribi. Nije janibi, aji apni ekta nephelabi to, next gari to sai kena apni nephela to, apni wrapper ekta, kiba ekta khai kena phelabi thaka to nephelaise koile to, apni khan la bacha para sai kena, oh, daddy bi bahar te nephelabi, moi bi bhitor te rakhibo, nephelabo. Ena hoina share hoile bi apni khan to kurina dikhaisile automatically, apni ekta example lobi, ekta gari jai thakise, you are just behind the car. Etu gari para wrapper nohole kiba bahar te phelaise koile to, eh, takhan bi phelaise, moi bi phelabo. Ena mon te bohi jai. Etu karne etu nohobo dibo lage. Etu janai di ase. I think the main kiba ami khan ke discourage kura tu, dusra tu eku nohoile bi, I feel ami khan la group khan te share kura. Kiba ekta kuribo next day, etu moila kurina jabo na. Or divider khan bi iman bhal para paint kuribo, banabo de. Next day, gari para mari kena, giri na thake na. So those kind of things. So, Monja ma koa ase, if everybody, sob manu para participate, moi bi responsible ase, etu janile na, ekta yate dustbin te phela tu, that matters a lot. Etu consciousness tu sob manu etu paile, then our work is, yes, I think 80% will be done. Yeah, yeah. Na? Yeah. Community participation, yeah. Tate eta kuru ekta last time apni khan etu overbridge te kam kuram te moi jun jai ne dustbin to ki chor kurina thakise na. Yes, yes. Etu bi olop message pathai dibo mon jai ase. Dustbin to chor nokurina ki chor kuri dusra to. Actually, mohan etu karne dustbin to chor to hoi hoi. Hoilebi ki karne chor kore etu to najane de. Moi koa nishina na, those people, they need a good psychiatrist. Because they are not even selling it, they are not using it, they are just stealing it. I don't know the story behind that. To moi ini olop inquiry kurina saisile, there's a group of people. Okay, a small kid. So they collect all the dustbin and they sell it somewhere in Assam side. That's what we got an information. But I don't want to give you the whole details because I'm not reached to the 100% yet. Itu ena ase koina hoilebi, I got that information. Itu karne dustbin tak chor kurise koile ami la mentality tu ini bhabi sabi so manu. Aro koa nishina tate City Tower te mohan decorate iman bhal kurina rakhise. Mohan team khan ghor para nije mistri bi nadali kena na, mohan la team khan nije ghor para banai kena decorate kurina mohan la hat para banai na rakhise. Tate bi kunba light missing, fountain to aro kothai nai, fountain to etu to mountain he hoise, etu to pani nolai. To eneka na decorate khan, lights khan bi sob bhangai dise na ase. To etu kun khan kuri ase? It's just one, two people they are doing it, and just because of that, mohan la etu encouragement nohoi na, discouragement he ahi jai ase na. Etu karne morom para apni khan bi dikhise koile to, I want to appeal this to the traffic police also and to the administration and to the police department also. Whenever you see those people doing it, please take a necessary action because it is for us, it's for Dimapur, it's not for Team Better Dimapur, but it's for the betterment of Dimapur. To, apni khan eman bhal bhal kotha koi dise. Ene icha hoi, apni khan ke kobo dibo mon jai, Naga manu khan ke ekta message apni khan charjon bi pass kuri dibi, ki message dibo mon jai ase apni khan Naga manu khan ke, apni khan. Not only Nagas. Yeah, yeah, yeah. Okay, I just want to start first. Yeah, yeah, please. Ami khan charjon tu, we are just the ones who are asked to speak, you know. Yeah, you're best. There's a big team behind us who are doing so much, you know. Of course, tahan bi eman kure, but there's a big team, and I think we are so fortunate, apni para hudiam de, the like-minded people. Everybody has their passion and the heart without expecting anything in return. Nobody has expected anything in return. Hoile sob manu eke logot, "Ai, ami khan la city karne kiba kuribo," etu kurina. And we are so fortunate that we have such a great team. Yeah, great team. Eke logot like-minded ase. Every time somebody ekta idea kole, sob manu chalo chalo eneka na. Ekjon bi disagree ena bi nai. So we're so fortunate. But if I were to say anything to ami khan la public khan ke, please, one way you can help us is to spread that awareness that every piece of paper that goes in the ground, you know, that is, you are littering, and therefore, if you stop that, somebody else will see you and stop himself or herself from doing that. So we need community participation. So please get involved with us. Yeah. We do also have a page in Facebook that is with the name of Team, A Better Dimapur Team. To tate bi moi tate add kuribole mon jai ase, etu message nohoi na. Tate to kitabha to critics bi pai, bhal bi pai, beya bi pai na ase. See, we are all people and humans, you know. Mohan eta clock tower te jai na suna lagise koile bi suna to kile tate rakhise, alak jaga rakhibi na kobo pare. Etu nishina ase kotha to. But then our team, we are not giving up. Okay, no matter what. Moi koa nishina hodai moi interview te etu koi. Apni khan ekta banaise koile manu duita, apni khan ekta bhangaise koile manu duita banabo, duita bhangaise koile charta banabo. But our team is not gonna give up because until and unless we, mohan to Dimapur te thaki ase. So Dimapur is a place where sob manu local, non-local, Punjabi, Marwari, Miya, sob mix kurina bohe. Na, etu ekta jaga ase. To etu to mohan la jaga ase, ena bhabi kena mohan thaki ase. To mohan public ke message dibole mon ja to, morom para biya nokuribi. Please para morom para bhangai nidibi, spit nokuribi wall khan te, spit kora la jaga bi ase, koa nishina dustbin bi ase, apni khan nije bi car te ekta dustbin khan chutu ekta rakhibo pare. Aro plus wrapper khan bi khuchi khuchi nepelabi. Yeah. Just recently I was really upset. See the New Year Eve, next morning to crackers sob jaga te pura bhorta moila hoi jaise. Aro administration para bi strictly koise ki crackers to allow nokuribo na. Apni khan janibo lage. Apni khan notice kore nokore, 10 years before taila hawa pani aro etia la Dimapur hawa pani alag ase. Etia mohan saas loa toh natural nohoi na, olop dukh pa nishina ase. And this will become like a metropolitan city in Delhi, like Delhi, Bombay. So itu noponcha age te morom para, itu noha age te morom para environment bi sabi morom para. Aro ini bare mohan la state toh rasta toh iman toh bhal nohoi. Sob te dust dust ase. Plus apni khan crackers khan ani kena ena kurise koile toh mohan la health karne bi bhal nohoi de koina janai di ase. Yeah. Aro moi ekta koi dibo ne. Enika mohan khan, mohan team khan kam kura time te bishi manu para dikhe, aro help bi kuribo mon jai, nohole bi there are people who wants to reach out, hoile bi kina bi kuribo napare, nohole bi there are people who wants to do something good, but they don't know how to do it. To eni mohan kohole mon jai to, like, mohan Facebook te bi ase, mohan la A Better Dimapur kurna. Aro Instagram te bi A Better Dimapur kurna Instagram handle bi ase. So if you want to reach out, you can just inbox us or reach out to any of the admins or any of the members through Facebook or Instagram. And if you get in touch with us, we can work out what can be done for the future. Enia bi ekta janai di ase. We are not asking for money or fund, okay? But what we want is your contribution towards us. Yes. Ki kiniba help kuribo pare. Etu karne etu moi la colleague para koa nishina etu page etu karne main tu etu karne di ase. And see, we 2014, 15 para shuru kurina etia tak ase. Hoile mohan media te kile ahibole mon najale, people take it otherwise. But now it's important to media to play a role of awareness, not to bring A Better Dimapur team on the front line, but to bring the front line, the awareness to the public that keep your city clean. Moi la friend para age te koa nishina, baba para na phekaile la bacha khan bi na phekabo, etu koa nishina moi bi bishi bar experience kurishe. To ini moi la experience para loi na apni khan ke bi ini awareness dibole la nishina na. Ek din moi Purana Bazar side te, bazar te jaishe. To tate jaina thik gari park kuria logo logo, moi la next te Innova ekta thakishe. To moi thik ola nola ke dewa, window dewa chash koina phekai dishe. To thik acha, aji to thurishe koina moi bi gari para olai na knock kurina tahan ke koisile. To dangor manu khan para ena kurile to mohan to kinika example set kuribo na. To etu koa nishina, moi ini tahan ke, tahan to khara bi lagishe pare hoile bi, nokoile to tahan aru bi phekai thakibo etu na. Etu para moi koina stop kurishe, aru next time bi enika ekta gari moi la age te he tai aru water bottle. Water bottle to eku kiba hole bi nohoi, kute uri na jabo najane na. To tate pheka to moi tahan ke aru bi jaina koishe, "Please, right, ene phekaibi na." To tahan bi sorom khai na uthaishe. To etu piche tahan to etia to phoi khabo, etu dimag te to na, te ne phekabole lage. To etu karne ami khan la osor te para dikhi ase koile to, please para tahan ke educate kuribi. To etu he help kuribo na, etu kobole mon jaise. To etia moi hudibo mon jai thake to, apni khan enika mohan social media platform khan te bishi dikhi thake. Poisa bishi kha ase, etu pa ase, etu kinise, utu kinise, enika, etu la opor te ki koi dibo na apni khan? Every one of us, yate ami khan bhalo, everything has been voluntary. In fact, ami khan activities kunba tu ami khan nijor di kena, you know, that's the way it has been. And nobody has, as far as I know, nobody has profited anything itu ami khan itu kam kora. Ami khan he just like-minded people, we are repeating that again and again. Hoile bi with a love for our city. Ami khan la city karne kiba tu ami khan, because we are here, kiba kuribo itu karne he we are there, you know. So in fact, mohan la pocket pra hi olai kena, mohan contribute kuri na, pull in kuri na, mohan hi kam kuri ase. To as far as apni ki hunise, itu to we have no idea about that. But there are people who have mentioned. Yeah. Na, remember your story. And I don't blame also. There should be one, two people saying that. Itu thaka bi bhal ase. Kila bole na. Aro I want to give a message to those people. Ami khan eku nohoi etu karne to na. See, it's a democracy world. And India is a democracy. Ami khan ki free of speech ase, ki thalo ase na jodi bi. You know, kitaba to mohan word para bi manu ke hurt kora lagi ase. Aru kitaba to words para bi manu ke encourage kora lagi ase. Mohan to pai de, hoile dangor dangor check pai. Itu check to sabi ja, Dimapur kiman alag hoi jai ase. Mohan nije phutani kona koa nai. On behalf of we four representing the team, mohan la behind koa nishina, borta ase manu kam kora manu takan. And it's just not a team Better Dimapur. There are also some collaboration of so many people like student unions, schools, churches, tahan bi participate kore ase. And that is the biggest check we are getting. Mohan bi sob manu koa nishina, doctors khan, engineers khan, professor khan ase, designer khan ase. To nijor nijor pocket kama ase, to kile mohan itu la de he kiba kuro na. To itu bhabia to mon dukh ase, hoile bi eku nohoi, accept kuri na, mohan to ki kuribole ase, eni kuri thakibo na. Itu para discourage nokore. Yeah, we are not getting discouraged. Yes. To ami khan mon bhal pa huni loise, etia Team Better Dimapur para kinka ami khan ke, ami khan nijor la city kinka clean kuri lage, kicha shuru hoise aru kicha kinika ja ase tahan la etu sob ami khan ke koi dise. To etia tahan para eman bhal message ekta dina ase, etu ami khan etia brother para koi dia nishina, sir para koi dia nishina, baba nehikaile bacha bi nehikabo ekta meaning ase. Etu bi to etu karne ami khan etu bhabna kurina jabo lage, enka kurina moikhan la chutu khan ke hikai na jabo lage. Tahan iman dukh pa kam kuri ase hoile bi, ami khan letera kuri thakile eku kam nai to. Etu message loi na ami aji yate ami khan viewers Naga manu khan ke janai di ase. To eneka khobor aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Nagaland TV, moi Arama Chumi with camera person Khalil Sikdar for NLTV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.